Bonjour à tous, c'est encore une belle journée à Combloux et l'occasion pour moi de vous souhaiter une excellente année 2021. Cette année, je la voudrais sportive pour tous. Combloux compte 450 enfants licenciés grâce au dynamisme de nos clubs sportifs. Je souhaite particulièrement que les adultes puissent tout autant que les jeunes s'épanouir dans la pratique sportive. Pour cela, nous aimerions donner un accès plus large à des structures sportives qu'aujourd'hui Combloux ne possède pas. Nous engagerons des discussions avec des communes qui les ont développées. Le rapprochement avec elles en faveur des citoyens nous paraît évident. La communauté de communes a rapproché les élus et les services pour le bien des habitants. Alors pourquoi pas le sport? Ensuite, si je me trouve sur le domaine skiable, ce n'est pas un hasard. Nous sommes proches du futur départ de l'espace VTT de Combloux. Nous sommes convaincus que l'avenir de notre station passe aussi par des activités 4 saisons. Ce nouveau projet proposera plusieurs parcours ludiques. Il y aura de niveaux de difficultés différents pour plaire aux débutants et vététistes confirmés. D'une roue de vététiste à une roue de cycliste, il n'y a qu'un rayon. Et j'en profite pour vous annoncer qu'au printemps, nous vous présenterons une carte des mobilités douces de la commune. L'objectif, rejoindre le centre du village à pied ou à vélo depuis chaque hameau. C'est ça aussi le rapprochement avec les services et la population. Avant de vous souhaiter une bonne année sportive, j'ai le plaisir de vous annoncer que jeudi 21 janvier, Combloux candidate à l'obtention d'un nouveau label. Après le label Famille Plus qui assure aux familles des services personnalisés, Combloux souhaite décrocher le label Flocon Vert. Nous serons reconnus par nos actions en faveur du développement durable. C'est avec force et vitalité que nous avons plongé dans ce nouveau mandat, en ayant toujours à l'esprit votre qualité de vie. Bonne année et bonne santé, le sport en est un bon serviteur. À très bientôt.